Bang, bèk tuan ibadat, Bang, beuh, bèk tuan seumayang, nyoe ka akhé donya, Bang. Karena geupeugah nyang kitab tafsir lhèe barosa, geupeugah tanyoe akan geutiek saboh bala nyang bala tersebut hana ubat, nyoe jinoe kan corona, nyoe hana ubat lom, Bang. Awak lôn ka geukarantina seulama 15 uroe, hana teubiet-teubiet, hana jaga sabe-sabe, nyang cukup brat ka parah nyan, Bang. Sampai watèe jamaah mantong, awak lôn ka geuyue baca Yasin tiep-tiep seupôt untuk tulak bala dan geuyue kheun kunut nazilah. Sedangkan kunut nazilah nyan, nyan adalah jalan terakhir untuk mandum-mandum nyan. Nyan jalan terakhir, hana jalan lé baru takheun kunut nazilah nyan. Óh lheueh nyan, geupeugah nyang tafsir lhèe, tanyoe geupeugah, kadang lam puasa nyoe ka terjadi dukan apabila terjadi puasa bak uroe Jumat, nyan geupeugah akan na bala, bala terbesar geupeugah. Tanda kiamat terbesar akan terjadi. Ka lheueh nyan geupeugah lé NASA akan rhot meteor geupeugah keunoe u donya geupeugah, sehingga satelit-satelit mandum-mandum pecah. Jadi tanyoe jam hana berlaku lé, moto hana berlaku lé, Honda hana berlaku lé, pesawat hana berlaku lé geupeugah. Nyan kan terjadi dukan nyan, perkiraan ureueng inoe geupeugah bak lam puasa geupeugah. Nyan akan seupôt-seupôt seulama 44 uroe. Nyan tanyoe meusapeue-sapeue hana tatu'oh, hana taseumbayang, hana tatujan, tapuasa hana tatujan, imsak hana tatujan, sapeue-sapeue hana tatujan lé geupeugah lé gurèe nyang kitab. Ka lheueh nyan tanda kiamat lom geupeugah raja besar Islam, raja besar Islam geupeugah meuninggai, meuninggai jih akibat terbunuh. Nyoe jinoe Raja Salman jinoe, pengawal pribadi geuh mantong ka meuninggai. Lé gobnyan nyoe dalam pelarian geupeugah. Sedangkan geupeugah nyang kitab bahwa watèe jameun nyan, raja Islam nyan imat kekuasaan raja lhèe boh putra mahkota. Jadi jinoe beutôi lhèe boh putra mahkota nyang mat kerajaan Arab nyan. Kiban kok ngeuri ka awaknyan ka iseutop hai bi tamong lé, hai bi tamong lé ureueng nyang tawaf Ka'bah. Nyan kiban. Nyang geupeugah meunyoe seandai jih nyang kitab tafsir lhèe geupeugah meunyoe seandai jih dalam Ka'bah hana soe lé tawaf, nyan akan terjadi kiamat donya. Nyang terakhir nyang tawaf Ka'bah adalah Imam Mahdi. Nyoe jinoe Imam Mahdi ka na, Bang. Idéh geupeugah nyang saboh riwayat, idéh nyoe jinoe gobnyan teungoh berada di Palestina, cuma sidroe dua droe nyang teupeu gobnyan. Nyang teupeu gobnyan cuma sidroe dua droe, ka lheueh nyan jak peutoh hai raja nyang zalim, dipeugah nanti Imam Mahdi ka na. Nyan jinoe Imam Mahdi sedang menuju keudéh u Mekah, jak tawaf sidroe. Singoh nyoe ka geutawaf sidroe geuh gobnyan, nyan berarti ka tanda nyang ka kiamat tu Nabi Isa. Nyoe dua uroe teuk kadang ka trok Imam Mahdi keudéh u Arab, jak tawaf sidroe geuh, keu inan nanti. Inan nyang mat kerajaan Arab, nanti nyang pimpin kerajaan Arab adalah Imam Mahdi. Imam Mahdi nyan untuk geuseumbahyang inan Mekah bersama Nabi Isa, gobnyan geupeurang laju inan. Sedangkan tanyoe inan, geupeugah nyang kitab tafsir lhèe, tanyoe ureueng nyang kon dari Arab perang dengan ureueng India. Padahai nyata-nyata tanyoe musoh di jinoe ureueng Cina. Tapi geupeugah nyang kitab ureueng India. Lôn pun hana lôn teupeu cit, dudoe beutôi cit geupeugah, padahai inoe emang India teungoh berperang geupeugah. Nyang keu nyan neuseumbahyang, bang kok ngeuri kadang watèe teuh hana trok 40 thôn teuk kadang. Óh lheueh dukan nyoe geupeugah 40 thôn teuk masa untuk iteubiet mata uroe dari barat. Nyan 40 thôn nyan kon lagèe watèe tanyoe. Kadang perkiraan geupeugah, 1 tahun bandingan dengan 1 bulan, 1 bulan bandingan 1 minggu, 1 minggu bandingan 1 hari, 1 hari bandingan sesaat. Hana tatu'oh, meutateuek seumbahyang hana tatu'oh watèe. Maka jih, nyan di saat nyan kadang geupeugah hantu akan trok dajeue. Dajeue nyan akan nyang mandum-mandum ureueng, ipeungaruh mandum-mandum ureueng. Mandum-mandum tanyoe geupeugah han geubit-teubiet dari rumoh. Dan nyan supaya tanyoe bèk keunong dajeue nyan, geupeugah harus na surat Al-Kahfi beuteurafai dalam tuboh teuh 7 boh ayat pertama. Nyan nirôn beuna hafai, na deungö bang? Na deungö lôn, nyoe nan sayang keu droeneuh, na hafai surah Kahfi 7 boh ayat pertama. Nyan seumbahyang bèk tuwoe. Nyoe, nyan teuma leupah. Emang hana lé watèe nyoe. Hana lé watèe beuleha-leha. Habéh masa bang. Na deungö? Ha bang beuh.